Rwngswrwngnairok kaham rwngswrwngmung, kaham rwngswrwngmung thai tongkhor maya hwnkhe khorang tisainano. Obo haino kaham rwngphwrwngmung kaham tongkhor maya wngwi rwngnokni rwngswrwngnairok laharo ongkhorlaiwi khorang tisalaikha, lahar kasulaikha. Patimung Khowai Bajulabari kuchuk Remchirni rwngnokni rwngswrwngnogo. Sawi mankha a rwngnogo juda juda jwngjal bai kupulung. Abono twilaino Khowaini simi Agartala thangma lama Bajulabari rwngnokni rwngnok bwskango laharo ongkhorlai khorang tisalaikha. Borokni sanmung wngkha rwngnogo rwngphwrwngnaini jwngjal kwrwi, jwngjalni bagwino khorang tisalaikha. Teibo tongo rwngnogo khitai sritainarokni jwngjal, classroom kaham kwrwi, kakjak kukak mukak, bench kwrwi, bench kakjak kukak mukak, school bolong khajak, amchairok bebak sap sutra khlaijak. Abo hai twilaino jolijak rwngswrwngnairok lahar kasulaikha. Nainai bidi chini mangpilio. Twi kwrwi, filter kwrwi, filter kwrwi. Jotono hamya, kaisa phano filter kaham kwrwi. Aboni bagwi iko chwng twi paiwi mano. Tai nwng tai problem tongo, latrine, class, bathroom, tai tamo problem? Chwng khinani sujung maya, khina muchung khai soi ma tongo. Nwngbo hapmungo. Tiffin time o se chwng thangwi ma khiwi o. Hingke tabuk norokno kebo phai ba malai kha sakani borok? Malai yakho, kebo malai yakho. Nini bumung tamo? Ani bumung Rubet. Nwng bo class o pori? Ang 12 class o pori o. Tini oro road block khaimani karon wngkha chwng school kwtal nango. Chini room bo chini borok chaklaiya. Tamni hwnkhe chini oro class 12 jora school. Class 12 school o chwng khorok bwrwi khorok bwra khe 15 achuklai kaisa room o ta. To phano chini oro chwng cover khaimaya. Class khainai rok bo thak khai khaikha. Aswk borok gila man bagwi chwng bahai khe khainai ba. Room se kwrwi ba, room to nang le jeske phano. Balance bo kwrwi, room bo chakya, chwng bahai class khainai ba. Tai bo chini oro latrine rok bo hamya wngkha kha, latrine rok bo nango chwng. Chwng tini jini jeske phano chwngno video phaiya chwngno jeske phano mas ma rwnai. Hwnkhe chini kokno je samani chwngno jotono action ma khainai bo. Hwnkhe norok je kok narwgwi je road block khaimani abo jodi norokni kokno accept khaiya khe norok tamo, tei tamo step nanai? Chwng nanai tei bo chwng step khe nanai, chwng tini horo chwng oro dorkar nai chwng oro tong tongnai. To phano borok accept khaikha chwng o road block khaimani tei surukya. Norok bo jaga bo school ni hoite mo road block khai tong? Bajalbari class 12 school ni hoite. Nwng oro tei o je school rokni problem sa tei kunu problem tei tong? Teacher rokni problem ja class wngya rok omo hai rok school teacher, class teacher kwrwi rok. Nango, teacher chwng nango. O, tei tamo hinani kok rok rok. Chini teacher bo kom, teacher bo nango, tei khoroknwi khoroktham haino teacher nango chwng. Hwnkhe nwng problem tamo tamo khe sai khna tao? Chini problem khe iko atino school ni chini room problem. Aro fan kwrwi, fan bo kaisa cholio, kaisa choliya, light bo tino kaisa cholio, kaisa choliya. Tei bench kwrwi, bench nango, filter nango, tei latrine nango, chwng obo chwng hai nango. Nini bumung? Ani mung kha Purnima Debbarma. Nwng bo class o pori? Class 11 o.